Dimapur along Assam Nagaland hoya phuthak kachingwai Here basa inglong arlok kedo akar biatum nempu chuti kidun pen alega chepalong Langpi alangkang baka jok han lok rok pendang lok ongdung ahawar langkang lom Aprangsi Karbiang long life prime time kilang ara don phanstami nili henban kardom nang pajiri glok kardom nili birta thanbang phi sami bhamilin teron pinon arjuik tha birta ang ton pen Ninkan trok ajak kiding aphi Assam pen Nagaland Sarkar angbong adoya hoy aputhak RD dojot pen Dimapur arong supialong kachingwai kapadobon Kedamtang chiti ni phain koira pho arni Nagaland state arlo Dimapur arong supi Rodo Dendro Conference Hall along Assam Sarkar pen Nagaland Sarkar Chief Secretary angdeng aduya hoya phuthak RC Jit pen kachingwai rablin padopon Bangso amayalong Assam Sarkar hinpen Chief Secretary IAS Kumar Sanjay Krishna Japondinsi Additional Chief Secretary IAS Jisnu Barua Additional Chief Secretary Home IAS Bhaskar Jyoti Mahanta Director General of Police IPS Mukesh Agarwal Lapen SDGP Border IPS Atun Pendanglok Karbi Anglong Dima Hasau Golaghat Sibsagar Jorhat Apen Charaidio District ADC SP Atumta Chetongdu Halapu Nagaland Sarkar Anathupen Chief Secretary IAS Temjem Toy Japon Lindsay DGP IPS T. John Longkumar Principal Secretary Home IAS Abhijit Singha ADG LNO IPS Renchamo P. Kiko Natumpen Danglok Mon Longleng Mokok Chung Wokha Dimapur Lapen Parent District DC SP Atumta Mayalong Chetongdon Mayalong Jasmet Pek Kacharbo Sai Assam Nagaland Aduya Hoya Puthaksi Kachingwayarti People Nagaland State Chief Secretary Pen DGP Atum Ahin Pen Kewangjilang Arni Assam Pen Nagaland State Angbong Kematha Kachetonte Kabidya Jiaphan Kenang Sot Binong Lasi Aduya Hoyalong Central Pen Assam Sarkar Ahin Pen Keton Kelangabang Phuatum Matha Pameka Bensi Sai Chitlem Nangpo Lasonsi Kecharbo Isai Ahabar Malong Tomon Langno Kejab Jide Jiaphanta Lamcharidum Pameka Nangpo Pusi Mayalong Ningjipong Halabu Assam Sarkar Ahin Pen Chief Secretary Additional Chief Secretary Home Lapen DGP Atum Kaningje Dunatenke Assam Nagaland Aduya Hoy Jasemet Kecharbo Sai Ahabar Malong Assam Pen Nagaland Sarkar Angbong Jelang Rapetsi Kelang Chariduna Sai Claim Rapet Nangpo Lapen hin na state along aduya hoyalong kedo a district DC SP lapen magistrate satubangbong kaiketa monsam mate tomon langno ke jab jide jiaphan aduya hoya phuthak kachingwailin padupon bernang puputa mayalong Nagaland Sarkar aphan pachinipong Lasonsi state hini Sarkar asai khi kethia tumangbong kaiketa aduya hoyalong monsam ke padover jiaphan biruta chala chepachoisi kethir thek monsam kepadupon jiaphan bor ipon rapenangpo lapen aduya hoy kachedai clock a district SP atumta aduya hoyalong kacharbo kabide jiaphan lapen odlangno asai ke klemlong lede jiaphan kaikia mata chimi senpen chepati boxe roisi biruta chala chepachoisi roi reknang puputa bidisore chepachoy dun Anparta Assam Pen Nagaland State Jasemet Aduya Hoyalong Kithir Thik Monsam Kepadover Jiaphan Hin State Angbong Jutang Jubat Kachepachoy Asai Lapen Kepathu Anathu Kachepachoy Seroy Asai Deng Ponang Puputa Mayalong Hin Sarkar Kachingwaya Mayalong Chedon Sar Pensi Cheparai Ponlo Mayalong Nagaland Sarkar Principal Secretary Home Abhijit Singha Pherangke Kepangdak Alu Along Pen Kepachini Ponatenke Assam Pen Nagaland Sarkar Angbong Aduya Hoya Phuthak Kachingwai Vi Ningkan Trok Pleng Edlo Lasi Assam Sarkar Chief Secretary Lapen Kedoan Arya Sangho Tuwa Phanta Lapuson Kemisen Asai Jasemet Monsam Aparman Kachingwai Asai Kedeng Amayalong Kachetong Dud Thegapot Kurwang Thu Lapen Kachuru Pajir Ponsi Kebangjilang Arni Sitami Lapuson Thak Thak Kemisen Asai Kedeng Ponrape Thekjia Phanta Arname Hirjumi Kihang Padupon
News Desk report Karbi Anglong live Inglong arit sai chuti ki amodo an angbong pen nempo chuti ki asai penta ale chepalong pon un pualam RDGPC therebasa ahawar inglong arlok kido akar bi aratatum nempo arong kichor pangcheng bomlo Karbi akhayatum ke hakko penta inglong arit sai chuti ki amo choklem chodam ahin aning hangpi klapen inglong arit sai ka chuti ki pensi pirthenanga chebom wangbomlo Sok nempo hen purui thengthe bonghom thoithe pendang lok sonsuri ason cho e cho somdun pensi non anta hem tun nang chapang reng bomlo lason thak thak si ningkan pharo penso se inglong arlok kedo there basa ahawar akarbi arata tumta hakko pen inglong arit sai ka chutiki amu jasemet bonghom thoithe paro kajang phong hanso birik tharmit ruidok lothe chubok asok lapen nempo kenong pendang lok penangan inglong arit kesom kacho epen lok si labangso aper thelong rengdok rengi pen nangdobom wangbom no Kardom Karbing long life ke lang arata tum duan non por ke niltum lada Karbing long life pen therebasa hawar si niltum non na humri lo therebasa hawar ke inglong side lo towar sarkar pen non puda towar ke avela PMGs towar rang pusitambe dak misolong jonan si jutkok lo tu therebasa hawar bangke towar ta avela towar ta non man ta sarkar pen towar bangke avela Sitam mana dilum dep sialang itum rod bom lo ja la soalam ilitum karbi atum ke haku penta mempo ke ilitum akenang sot phau kimung long ta mempo avite ilitum chunu la pen hansirong long punon mempo ke akenang sot na se mempo ke haku penta ilitum majutang long sidulo la saitiki jasemen inglong saitiki read long la bang sot tumu da dolo chiklo mentu besi ke no ke ilo Kenong abang ke ciklu Jun ciklu pensinitum keno kita mani aku non tu an abang ke nitum nong pensi aku non kikri apor di sini ke arbo pulu lo pudon te bobo ni men lo pute la so sinitum ke cor seseng ke cor pon siar nang monai po anan si arnang mana dason arlan aja arlan monai podi kiti pan lo masih yang non abang ke langsung kita pen kreng lo pate ni tum hupo sudah ke lanjut di rumah kwan am lo la mane la ciri si long ke ciri si long ka themisen pate do dan ciri si long si lentong kep rapo andu yi la iline long chojor cholang ahin hithi long nam tum kwan am si chojor dun litum ki jor bang ke aningkan pen ke lina long harus sering koi tadu ningkan ben bang harus ya penangan asengkan sitame therebasa ahawar along kido akarbi arat atumta inglong ajo nempo karjang la pen nempo kardik chonong dunsi hithi borwa along chojor cholang ahin nempo chonong dun chot pen penangan ale chepalong pon ajoksi alang litum aning cheparong pon rinti denarong ben bikrom teron karbi anglong live non malum so dihina mophan beer time ton pon eksena humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakula dalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akula dalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri bangso akula dalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi humri damikha the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim lake Dipu Ronghelan Don Bosco Higher Secondary School Adum.
dihena mo phi puthot birtar jupon thu iglona chimit me pin pen arwe ke jang jok west karbi anglong han lokrok pen danglok ongdung ahawara long karbi langpi aroya lang kangbak pen hemrit langkang lumpi ada jok rat atum kisung kachitong na non malong chimit me pin pen arwe ke jang pek ajoini karbi langpi alang kangbak pen suri ahem lang inglum dunlo am tereng nipko alang tengalong lang ke khangun idet ajoini ke thonang kok ajok aber ke do rong rup arlo an ke lang inglum dun thailo laso ajoini rat atum kedo ke thak athai kabe lapen chutun chodang athai kabe penang an chedong char kan nangason si dokoklo lason thak si patowe apor pen han lokrok ahawa teso arong dimasa arong pator arong hajong arong ingleng arong longboi jalgori rupa chiti agarong hangarong pen danglok ongdung arong along lang inglum dun pasi birta long dun ajo philo men lang nang ki thedut ajo khormu hortar ka chirim dun tong thekthi chedong charkan aduk do wai wailo lapen hem kapang reng amarat api pen munir atum anta ahe marit cheo nangsi akang tui muchot adi malongsi chepa chongdam nang lupata birta ribdun long birta ke tok bom apor hut anke lang masap so nangche san bom lo pusi chini dun bom ta nonason arve ke jang chimit me bom lang pulote puthot lang nang ka chithi thuji angring do halapu sok ahidi malomta langkang lumdun et ajoini non sok kapapok apor hut jongsi men langche sandun de pulote chiri suri asok kana hokdun etji angring dokoklo news desk report Karbianglong live Congress APHLC ASDC lapen songwe atu methang ratchari asong pen JOC BJP asong along chepa okdon MLA kilik nangkete bok bomajo Mahamaya constituency along penang an ratchari atemon kejap ket hedunga sonsi thekpon long sonsi kedamtang chitini phai inkoira pho arni dogmoka Sildharampur polling station right wing salong BJP asong atum kaprek asong aphan kedeng mate kachipa okamai padopon Mayalong polling station amai phu Probin Chandra Hanse lapen mai kachipa hem phu pon lapen aluhi aman pen Mahamaya Mondol Committee Klembang phu Joy Singh Kro Rajesh Teron Beren Singh Teron Mongol Terong lapen Mohila Morcha pen Hulmoni Terangpi Kari Ingtipi Lisoma Ronghang Piatum Chetongdun Congress APHLC ASDC lapen songwe atum don inkora sirkep pen bangtrok ner kep rapli voter atum amethang asong aphan ningkachi thekawe angthek chepaklang ponsi BJP asongalong chepa okdon BJP Ratchari asong keklem kedam kimi ke theklong anparta Mahamaya constituency MAC mate EM Lunsing teron rat aphan kelang kapachingri theka joksi BJP along anso se jakong horang ki pidunjia phansi chepa okdun lopusi kachepa okdun abang phu bang phiatum ningje Mayalong aluhi atum pen lamthei ke jaya tengki non MLA kilika huta BJP Ratchari asong atumsi Kachari ajakong wang thuji lasi Mahamaya constituency along pen sitame ongdung awut pen BJP pen kachetoidun a candidate aphan pahaidun pamesi Mahamaya constituency ansuse kapaching thu ponji aphan chera pen claim ponang pupu alam haihu thanpon ini dak Sildharampur right wing long right wing be padopon ladak rongpho amunit BJP along na chepokdun apusa lasok putat pen nilitu mondol pen kebang akoti dan pen to arapet laso joining lana bang pu lapana don ko joining nilitu mondol him betala ningarong par piglo laso misas bang nilitu IM lunsing sartame lanang jindu natum phan lan so se ahir jume mate latum phan ki orji phan alang li amang himan erlo Sildharampur right wing along litum rong podo keceng siarong make jeng rong hangarong rong ki terang rong lapen ke baharong pierong lapen ke sar terang rong lapen kum jol terona rong ni tum don pod rong podo la so rong pho ni tum pini tarik inko ra pho ni tum joining program along ni tum kapre ka party pen ni tum BJP long na ke mars nu mani na joining gun pini along APHLC pen dolo Congress pen dolo lapen ke kedam tang independent jero honong pen dolo lapen ke kapre ka party pen do piglo la si pini ni tum kado ave pen ni tum joining nai du no bangke ni tum long kono 29 house lapen ke abutara bangke 84
Dokmukak pen Samsung Inti Karbi Anglong Live. Ningkan esek keklem kita masai ang thek lems chun bang jensing inti ahin pen klardak paklang ponsi HDP lems ningkan esek amai kangni pachun pon. Non malom Karbi Anglong pregjam alem salong ningkan esek amai kapang niason thotsi kedam tan chitini phai inkora pho arni HDP lems ahin beta ningkan esek amai pangnipon. Labangso amai long lems amai phu Samsung intipensi mai chapahem phu pon lapen laso ahut observer ateng pen tarjen hanse chitongdun. Mai long lems chun bang jensing inti ahin pen ningkan esek lems pen kupipi asaisi keklem kedam pon ma angthek chipi pon lo. Observer hanse asang ho kaning jatenge cooperative society pulote ilitum keklem ponang ja sai do olan. Bangadi manong asonsi Charlie Dunangji ilita multi purpose commercial Charlie Dunangji laheno cooperative society asailo. Karbi Anglong along keklempon ke kanahok asonsi do lasi keklempon pami jiaphan kachingri do nangji lapen song alam vanvedet nangji athela ke beha bepar pinak pusi ningjepon. Party alam chipunang nila pen kapachin thur ponja phanle bor iponang pota mai phu alam thelo ningjepon. Hola, mo pen China ngena mo kanu tinanang ko mo. Hola so nang ide 29 rupees pena tangkalong bang nang kita. Hola so kay nong agam chipibom. Dun ebra 21 bang te jono 10000 pute 20000. Hola so 20000 alum ke hola nang 29 Dilai pen bijoy rongti Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapan sikang ton iklo domi thatme ajo ke me.